canlyniad siomedig hynno, nes yn y dre newydd, ond nath o rogio chwarae na do? Do, dwi'n meddwl nathon ni, a dwi'n meddwl mae 2-0 scoreline iddyn nhw'n reit flattering achos ta'r diwedd dydd mae ffwtbol yn cael ei gyrraedd o sgor y gols ac do, positif ydy, da ni yn creu y cyfleon yma, ond ar y funud da ni'n stryglo i sgorio nhw. Da ni'n mynd i bai ar individually achos do, mae yna ddipyn ni yn methu'r chances ond mae'n peth da, da ni'n mynd i'r positions i sgorio ond mae'n bwys yn y lig yma. Mae'n fine margins, dod yma'n dweud, lle gyd i get away yn y lig o dan, yn Hughes Gray, methu yn y ddau. Wedyn lle sgorio 2 neu 3 wedyn, ond yn lig yma. Lle ond un chance geidyn gêm, mae'n bwysig i y chances mae ffwr. Which, nawn ni cymryd y positives o creu y chances yma, a wedyn gobeithio yn y gêm nesaf, which fydd hi'n andros y gêm anodd lawr yn Caerdydd. Gobeithio, da ni'n neud y chances yna i ffwr. Ie, dwi'n meddwl rwystredig ydy'r gair da ni'n chwilio amdan, lle nathon ni creu dipyn o gyfleon a jyst methu cyfynnu. Ond ar y llaw arall, dwi'n meddwl bod ar ochr positif, da ni ddod i fama, mae tîm yma di chwarae yn uwch gyngor ers blynyddoedd, a da ni di matcho nhw do. Do, da ni wedi, ac oedd rheolwr nhw ac y referee yn deud gyna, fydden ni'n iawn y byn diwedd season efo y perfformiad da ni'n gwneud heddiw, ond myna ar bapur dyna, word of mouth, mae'n bwysig, da ni'n gorau mynd allan a da ni'n gorau perfformio bob wythnos wan. I fi yn personol, dwi'n meddwl gysi un o'r games gorau heddiw, ond eto mae lawr i'r fine margins yna, mae un y ddau ddim yn cael y best o games yn y lig yma, da ni yn cael ein punisho fatha tîma, ond fatha chi'n dweud, da ni'n wedi cymryd positives o'r chances da ni'n wedi creu gweithio'n galad yn training os fel wrthon os iau, os yma wan wedyn mynd lawr i Caerdydd efo dim pwysa na ni, ond da ni ddim yn dyna i golli. Gybell, Nathan. Diolch yn fawr i chdi, ydyn nawn ni chdi'n Gaerdydd os ydyn ni. Diolch o bobl. Diolch.